Meri tabi basa ngagai kita semua enggau selamat lemai. Begulai baru enggau aku Mara Suji kena ke berita jam 7, 16 hari bulan 11 kita lanjut ngagai isi berita. Siku indu ti berasal ari Bandar Baru Semariang udah ditangkap polis lebuh berubat ngagai sepital besai pengudah ngada ke siku anak. Ia udah ngaku diri salah ketegal ngelalai ke pengada enggau muai anak ti diada ke ia dalam parit. Induknya dihukum RM5,000 atau ke 9 bulan jil maya hari Minggu. Pengudah berarti ke buah penemu hari pemesai pengelantang pendiau Mensia Mayuh, Kot Magistrate Zaitun Anwar netap hukum ia dilepas ke. Tu berindik hari umur induknya udah manggai 21 tahun. Siku lutur te benung gawa merubat induknya madah ke ngagai polis sentang ia tenglalai ke diri ngada ke siku anak. Urang pukul 11 pagi laban darah nak ngetu pansut serta ngain ke kelai udah beranak. Taja pia, ia nak ngaku salah sebedau ulah ia ditemu maya siku anak mian induknya ditemu dalam parit di Bandar Baru Semariang urung pukul 7 lemai ndak jauh hari alai ia diau. Bangkai nembiak miannya dianjung ngagai Sepital Besai Sarawak ngambil ke ulih berjalai ke Pansik ke Silik lalu kes tu dekat ditasat ditih ke Seksyen 318 Kanun Keseksaan hukum jil ngagai 2 tahun serta hukum mata duit. Kes denggi di Pelilis Sibu udah nurun 39% tahun tu. Perkara tu dikenukuk ke pemesai penggerai bagi Pelilis Sibu, Dr. Teh Jo Hun, lebuh dikerandau pemberita Suara Sarawak kemari. Nyak lai ia ngelalau mensia mayuh, mayuh ngambil keseruran nyaga pemersi bak kandang rumah sida. Ku Dr. Teh semina 171 kes dirikod ke dalam tempoh antara 1 Januari ngagai 14 November tu tadi enti dibanding enggau kes tahun yen kemari. Kes tu kuya ketegal mensia mayuh kurang ngerja pengawak beluar lebuh atur mindah betagang PKP ti diterit ke perintah kenyau hari bulan Mac tu tadi dikena nagang pengelekai COVID-19. Nangkan kenya Dr. Teh moga madah ke nadai kes pemati dirikod ke ketegal sakit denggi diripot ke di menua tu lalu naka dia tu nadai kompaun dipansut ke ngagai pengempu kedai atau ke rumah ti bisi kaul enggau sakit denggi. Pengudah projek bekal karan menua pesisir BLB tu temu peranak rumah Langganya di Nangga Meruan bak jalai DJ Selangau dekat ngasai ke pemain hari pemesi bekal karan 24 jam. Kabang Kunsi Negeri Adun Tamin Christopher Gira Sambang. Mada projek BLB-nya dipelabak ke tembuk bulan Disember 2020. Gira mansut ke berita manah tu rambau nyuak ke cek projek miat menua pesisir MRP ngagai Komiti Pemansang ngau Pengelikun Rumah Panjai. Ngau gerempung ukai perintah NGO bak sitak Selangau penyampau RM195,000. Berebak ngonya Gira megak bisik nyuak ke agih belanja penyampau RM75,000 ngagai peranak rumah Oyok, 16 pintu buat jalai DGS raya berjadi ke tabak baru buat rumah panjainya. Bak programnya Gira ngagih ke belanja dikena beli perengka, dikena ngagai rumah panjai serta bantu ungkup JKKK penyampau RM16,000. Sama datai Senator Rita Insul, Sekretari Politik Edwin Banta, Pemesai Pelilih Menua Selangau Henry Intiang Nyami engkau bala Ketua Raban Bangsa Bersama. Pengagak-ngagak infrastruktur baka jematan ngayan ke penyirup perintah negeri ngagai rakyat ti seruran napi penanggul kelebih lagi di menua pesisir. Nitia berita ti dipansut ke UKAS Kabang Kunsi Negeri Adun Meradong, Datuk Ding Kuang Hing, rambau berjadi ke jematan baru Rumah Serit Tanah Putih Maya hari 5 tu tadi. Kuya pengawak ngagak jematan ti bungkus RM100,000 hasil ari program Transformation Menua Pesisir RTP. Nyalai penemu jematan tu ila dekat mata temuai datai ke rumah panjainya. Lalu perkara tu megak ngemuntang ke penganik ti diau di rumah panjainya berjalai ke sebarang pengawak nintiang hari ngagai sebarang dur. Nangkan kenya ia megak ngarap ke penganik ti diau di rumah seritnya ulih nguna manah serta jaga infrastruktur enggau nakak pemanah. Kita bertemu baru. Projek ngagak palan dialisis sebuah pinggang PBSM Pampang Miri baru nyapai 50% tembu. Ku Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin, projeknya lawan mimit digagak ketegal pandemik COVID-19. Ku Lee, tu hasil ari duit turut 3 juta ringgit ti diagih ke Perintah Sarawak. Pemeri ari Mensia Mayuh engau ari agensi pengintu pengelantang. Ia ke megak mandal, Chairman Keterubah PBSM Miri engau Kaban Kunsil Negeri. Senadin nerangka, palan dialisis ke udah bisi di Kompleks Miri, bak jalai bulan sabit makin sekut. Tu berindik ari endur nya bisi 342 iku orang ke sakit lalu penyampau nya majak nambah. Iya mega nambah, disadang 124 iku ari 342 iku orang ke sakit buah pinggang ba palan nya deka dipindah ngagai palan dialisis baru tu. Palan dialisis baru tu bisi nyendiaka kira-kira 40 mesin dialisis sereta ulih nangkup kapasiti 240 iku orang ke sakit. Iya madahka, pekara tu ulih ngurangka penyekut orang ke sakit ba palan ke udah bisi nya. Iya mansutka jaku nya lebuh dikerandau pengudah ngabas taba ngaga palan dialisis buah pinggang, PBSM, Pampang Miri ke baru maya Hari Satu. Perintah Besai diansak ngambi chara ngengkahka serikat kredit enggau pajak ba baruh Akta Servis Pekara Wang. Presiden Ejen Gerempung Dagang Temuai Malaysia, Datuk Tang Kok Liang nyemetak madah pekara tu ngambika ngaul perintah kena nentuka serikat kredit enggau pajak ulih ngelanjarka moratorium sepemanjai timpuh pandemik COVID-19. Pekara tu tebantai berindik ari serikat kredit enggau pajak enda ngelanjarka nya nitih ke dipadah Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ku iya, bisi 10,000 iku pengemeran bas diatu berutang nyentuk manggai 3 bilion ringgit taja enda beoperasyen kenyau ari bulan Mac ketegal COVID-19. Lalu sida tetap dipinta mayar pulai duit jali ngagai serikat kredit enggau pajak. Mata mantaika pekara nya pengudah menerima komplain serikat kredit enggau pajak bejalaika atur kediri bekaul enggau moratorium. Serikat tu dipeda enda nitihka gerah ti udah dipansutka Bank Negara Malaysia. Iya mansutka jaku nya ba penerang media sehari tu. Lenyau pengawa ukai perkara ke mudah diterima sesiku orang. Kelebih agi tu nyadi ketegal empas krisis ekonomi. Ukai semina nya aja, sida nadai penatai pemisi lebuh nadai pengawa ke tau ngasuh tating belanja majak berat. Hasil ari survey ti dipejalaika Emir Research Sdn Berhad ba suku ketiga 2020 ngagai 2096 iku responden, mandangka tujuh pekara pemadu ngasuh rakyat Malaysia irau ati lebuh napi pandemik COVID-19. Pandemik tu ngeruga penumbuh ekonomi di menua tu enggau dunya. Pansik nya mega ngayanka 85% responden pemadu irau lebuh lenyau kerja. 81% irau kena rampit COVID-19 ke dibai pengereja pengawa menua luar. Agensi nya madah 80% irau sentang kualiti pelajar ke bepanggai ngena chara baru iya nya nengah internet. Sida ngemeratka pekara tu ngambika anak ulih nerima chara pelajar ke bekualiti. Kelimpah ari nya, 80% rakyat irau gaji sida enda chukup, 75% sentang kualiti nyaga pengerai, 72% sentang tikas pengerai mental, enggau 71% nganti timpuh betemu lutur. Survey nya ngaul responden ari semua rakyat di Malaysia nyengkaum Sabah, Sarawak enggau wilayah persekutuan. Emir Research Sdn Berhad mansutka jaku tu nengah siti penerang maya Hari Satu. Berita nya tadi ngujungka berita jam 7. Terus ke pengerindu kita meda berita ari kami ba TVS. Aku Maria Suji madahka diri mupuk dulu. Terima kasih semua. Salam Sarawakku sayang.